Buenas, este video lo estoy haciendo para las personas que ya, bueno, salen que no pueden dar la reacción del avión. Esto fue una falla que hubo en un de los creadores de Facebook o de los editores, el cual metieron esto por error y lo cual el mismo lo quitaron porque no era algo permanente, el cual pidieron disculpas del caso y no sabían por cuánto iba a estar disponible, así que a las personas que ya no les funciona, no es que no les sirva, es que ya lo quitaron. Vamos a dar una prueba de ello. Aquí donde está la manito arriba le damos y abajo dice reaccionar. Al soltarlo sale el avioncito, pero inmediatamente va a desaparecer el mismo.